Yo, tout le monde, c'est écrit ce jour, on se retrouve pour une nouvelle vidéo pack opening sur Clash Royale. J'avais oublié le nom du jeu. Du coup, je vous présente mes cartes vite fait sur mon autre compte parce que l'autre je l'ai perdu parce que je suis plus sur iPhone. Du coup, voilà, j'ai eu le sorcier gaz dans un coffre légendaire. Bon, on s'en bat les couilles. Quand on se retrouve pour un pack opening du Blade, c'est bien merdique. Hein. Bon, quand même un coffre magique, on va pas se... Bon, ça dégage. Du coup, c'est parti. Coffre gratuit, 74, une Valky et 8 Tesla. J'espère quand même avoir une petite légendaire. Jolies cartes qui me manquent. Il me manque, niveau épique, il me manque 4. Après, niveau légendaire, beaucoup. Ah merde. Coffre à couronne. Excusez-moi, c'est mon cousin, il s'incruste. Tu veux t'incrustes? Ah ouais. Ah, vas-y. 3 gemmes, 12 mortiers, 5 roquettes. Épique. Ouais, 40 Tesla. On veut quoi comme épique? Un cerf volant. Golem? Ça, c'est le truc que je veux sur Clash of Clans. Bon, le gel, ça pue la merde. Coffre de clan niveau 9. Pas sur Clash of Clans. Ouais. On fera une vidéo Clash of Clans en 54 couronnes. 1404 or. 22 flèches. 6 mousquetaires. Comment 66 archers. Ah ouais. Un poison. 17 béliers. 120 squelettes. Wow. Et 2 golems. C'est bien parce que c'est golem, mais si t'aurais pas développé de poison, t'aurais eu 2 épiques. Puis la drone légendaire. C'est chouette. Attends, on va juste. Coffre magique. J'espère avoir une légendaire. Et si on a une légendaire, je voudrais bien tout sauf Dragon de l'enfer et Molo. 870 or. Wow. Tout mignon. 3 ordres. 2-3 mousquetaires. 6 mégas. 9 extracteurs. 64. Non. Non, t'as pas assez. Et puis 2 miroirs. 2 fois si tu débloquerais pas la légendaire. 2 fois t'aurais la légendaire. Il avait fait une crise cardiaque. Oh putain. T'aurais pu avoir 2 légendaires d'affilée si t'avais pas eu. Bon, on va acheter le fût. Il reste plus de rien. Comme ça, il me restera plus que les gardes débloqués, mais pas besoin. Bon, on va dire qu'il y a eu que de la merde. Bon, moi les amis, je vais essayer. Du coup, voilà mes cartes un peu pourries. Bon. Alors, rejoignez le clan, Sokoman, n'oubliez pas. Même si on est 47, vous pouvez rejoindre, c'est 2000 trophées, vous êtes intéressés. Du coup, on va partir pour un petit combat quand même. Un petit, ouais, j'ai dit. Moi je vais vous laisser, je vais aller voir ma vidéo de Lyra. Hein Lyra. Lyra, c'est bien. Lyra, Lyra. J'arrive mon gars, j'enlève ma claquette, je te mets un coup. Lyra.
Oh putain, on se fait mal au bras. Bon, ça fait mal au cul, on est d'accord. On a déjà perdu une tour. Allez. On s'abuse. Putain. Un dernier. Je l'ai foiré. Ah, c'est bon. Pour la route. Ah, il met son bélier. Et il va mettre sa bûche. Il met son bélier. Putain, il me fait chier que c'est bélier celui-là. Bon, on a la tour. On a la deuxième. Et on va maintenant prendre la principale. Bah plus tard. Attendez, là il y a un peu de la concentration. Et on a gagné. C'est un match serré. Coffre en argent, on mène. Coup, j'espère quand même que cette vidéo vous aura plu. N'oubliez pas de liker, partager et de vous abonner. C'était Chris. Ciao.